Yog li cas xwb, cas koj nyob xyoo na? Muaj ces yuav xwb. Tsis nyiam. Tsis nyiam thiaj kom mus, yuav mus nrog pw mas. Ib qho npias thiaj pw. Es koj tuaj tsi? Tsis muaj tsi thiab, tab sis hnub ib koj niam ntsib kuv niam tias koj quav npias dhau na, ob peb hnub no koj tsis paub koj tus kheej li, kom kuv tuaj qhuab ntuas koj na. Ub, mus na yog. Cas hauj lwm muaj ntau tsis mus ua nyob nyuaj siab luaj koj na. Nyuaj siab xwb. Ua, hluas nkauj me nyuam ces yuav xwb pob. Tab sis twb tsis nyiam tag thiab ne. Tsis nyiam tas mus ua tsis muaj no. Koj tuaj ua tsi no? Koj niam kom kuv tuaj ntuas koj tias ib ntus no koj quav cawv haus dej haus cawv luaj dhau na. Thov peb niag nyob no mas, koj tsum tau coj ib yam li kuv hos, yuav tsum tsim txiaj ua hauj lwm, txhob quav dej quav cawv, tej li ces no haus ntau, ua rau yus tsis mag DUI hos. Tib si tas ntawd na, tej li ces na haus ntau ua rau yus xiam nws os. Tib si tas ntawd. Ntev yog tsi na, tsis tau pom dua na. Tsis yog, tsis yog, tsis yog. Ua tim twb pom hnub ib haus xwb ne, koj tsis nco qab los. Yog mas, cas txawv luaj mas tsis tau pom dua. Nej cas los kuv tso sab xwb os, kuv tsis haus. Haus ntau ua rau yus lub neej piam tau tsis muaj hluas nkauj tham yus ntag hos, kuv lub cawv no xwb, ua yus xab maum piam tag li hos. Kuv mas kuv haus ua si xwb, kuv tsis haus tiag tiag, koj hais koj haus tiag tiag koj lub neej piam tag li na koj na tam sim no.